Tam sim no peb npau kiag xav cia li no mas cua hlob, cua daj cua dub hlob tiag tiag, lam thaij ntshai kawg. Lam thaij, thaij sai peb zos lawm. Cua hlob tiag tiag, ntshai tej ntoo no vau tais yus kawg. Xav thaij lam thaij deb saib seb hmo no puas los nag loj lawm. 2015 lub 5 hli vas thib 21 no lawm, cua hlob tiag tiag. Saib vas thib 21 no lub loj tiag tiag, lam thaij nej saib rau. Tej tsob ntoo mas tam no tsis hlob ne, puag ta hlob kawg puag ta las. Tej no tseem hlob me, tej no, thaij no. Hmo no tsis cia ntuj puas los nag loj tias los loj ntshe yuav zoo li hmo yus dhau yus tsis hnov lawm. Ces tag kis tawm tuaj saib mas nraum no mas ib co khib hnyiab ntau li ntau, tej khib hnyiab neb pom no, tej khib hnyiab no mas daig ntau ntau. Kuv tsis nco qab thaij thaum khib hnyiab daig ntau rau nej saib ne. Ces lam saib me no na. Cia hmo no tag kis puas los nag loj los yog ib pliag kuv puas hnov kuv hnov los nag loj mam thaij ne, yog tsis hnov kav liam. Ces peb sib ntsib no xwb na, thaij qhov cua hlob no. Ncaws tias ntawm npau kiab xav ci na.